Lapen kachesong abangphu abangpi atum pen chetongchom labangso kachingki along cheparai halabangso alamthe pini puthot ladak Karbi Anglong Autonomous Council patirpi si ladak puthot pini ke hini chetongchom si pini chingki pon dolo haladak cheparai aphuthak. Lasi pini dak angthek ketheklong abang lahelo. Haladak pen ongdung kacheparai alam lake Karbi Anglong arat ta theklong pulo, jasemet pet abangke dak Karbi Anglong arlo la sorkar alongle mate government land kedo-an pudam lonang dak Volongkom Aji la irrigation alongle, lapen anparta me Nijang Karbi Anglong soil conservation alongle along kona mana atum haladak aron re pen kedo atum, anparta Kheroni Girls School alongle along, Borbil along, VGR along aron re pen kedo atum aphan abangke harleji pusi aphan-isi Chief Minister athengno kachingki ahut ta chekroi sarlo, pen pini dak kethot sitame alam ke pini abangke thirthiplo, non prapjin pen abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Authority pen abangsi non abangke order abangke piphitpo. Laso angbong pen keprapnei abangke lahelo, la PGR arlo lapen VGR arlo along abang jasemet pet la beha bepar keklem a-license, halabangso alo abangke lake prapjin pen lake ingthan thaipo. Lake ihum humni mate ningkan phli pho pu alam kalilo. Pini kachekroi abangke la PGR VGR pu along lapen la sorkar alongle along aron re pen beha bepar keklem an ke lake amut pisi amidetpo. Lapusonsi pini dak pen abangke chekroi ponlo. Lapen haladak ilitum kacheparai un-e alam pen dak puthot pini dak isi ning samuchot alamthe nangklangthu abang lahelo. Non jasemet la prapjin pen abangke laso kachesong kecheng-i ke PGR VGR pu cherap loksi kachesong nangchenglo apot, laso VGR along kedo atum aphan, aron re pen kedo atum aphan katharleji aphan abangke non notice abangke piphitpo lapen katharleji aphan ke council atum abangke pini nangchekroidunlo. Lapen PGR along sitame alanglitum non phase wise angdeng angdeng lapuson katharle ponji aphan alangtum kroilo, sitame non prapjin pen abangke phase one ingdeng isi abang alanglitum katharle ponji aphan abangke alanglitum puthot lo pithupo pusi alanglitum council pen pini chekroilo. Lasi lahai hu helo, jasemet itum ning karong alam abangke, lapen haladak dolang council pen ha ningkan 1951 ningkan pen district longlok pen aphi ko council longthulo lapen pini arni an council atum amethang lapuson thirklong aron, longle aron le punon, lapen ilitum election kapedoji aphan aron pule punon, voter list kachelamji aphan aron punon, lapuson aron ke selamle pin. Lasi halabang ningduklo sita non council pen kedamtang ningkan 2019 aningkan pen kapinchong pon lapuson kabor-i dolo sita state government alongsi lake chingthang pring. Si nelitum mohet kachingvai along ta pulo, labang kachingthang pring abangke lake state government aphan le koi pring chot abang chokche, dak pen labangso aron haladak pen prapjin pen puthot nangkroidun thu approval long aphrang nangji pu laso kabor-i sincerely mate aning aklong pen keklem kavedet apotsi lake lapu-an kanglenlo pusi nelitum ahin pen pulo. Sita non abangke time bound, time bound pulo tangte apor ateng pen halabangso aron jasemet pet ke la rules for conducting election mate election kapedoji aphan aron lapen anparta me la longle aron abangke prapjin pen dak council along nangchele thusi laso thirklong aron abang donangpo pusi pini ta puthot chekroi ponthulo. Lasi laso time bound pen nangcheleji pu abang nelitum ahin pen abangke pini laso amei pen abangke ning thedolo. Lapen non jasemet laso aphuthak non katharledun thuji mate kiplung dunji aphan abang nelitum ahin pen abangke kochisik ta dothulo. Lasi apu non laso kedo-an abangke pulang di rok makan pen pathan ponthulo. Alangli ta penang anson abang paklarlo. Laso along pen adunthu abangke pini pen masi order abang alangtum siketlo. Pini pen order kesik abangke Phelangpi PGR along, haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abangke pini si order abang labangke pidetlo pusi order nangpaklanglo labangke halapu Phelangpi parai soil conservation alongle do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hadak Kheroni Girls School alongle do, hadak Girls School alongle abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, hadak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopi ne dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang pedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non lang nang pulo tangte ladak atum jongsi non lang nang hadak la i longle kejoi along sok katiki nok katiki halaso ajoine si dak kedo kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso ma lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta ilonglelo, sok ta ilonglelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo, lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangdet apot hadak abangke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengpon thupo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non komane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengvak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepho atum do, lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abang ta pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o la abangke PGR kalang ma kalima pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo tochok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthedet pu netum abang, netum bai chedan lang. Netum chejok lang. Pusi nelitum ahin pen abangsi netum ko-an ma dak Nagaon pen Tebok Terai along ko-ansi documents kelong ma, lo kelong ma, la abangke PGR longle chadi pu halaso abangsi jasemet abangke netum ahin pen chejok ponpo. Lapen haladak PGR along kedo, Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang forest rights act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abangke do pusi, kaprek eviction asai alongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abangke ladak abang nangkethak dokok. Komane atum abang haladak kedo bom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpi bom atum ta do. Hadak halaso abang jasemet abangke kevang mi lapen kevang barim lapu pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kecheng ponji aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke eviction notice abangke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along soil conservation alongle, Phelangpi along sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a list abangke nelitum arnisi nini angbongsi itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abangke council kachari ahin pen dengponphitpo. Lapen halaso along abangke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutje pu asonsi non kevangjilang 17 arni abangsi pini dak kopima kacheparai arnisi kachingki keplengpetpetlo. Non trading license aputhak punoi plengpetpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje, lason ke-ong thu-ong ma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangjilang, Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government kachingki padopon thupo, la chingkidet aphi do pule nini aphi abangke niphai 20 aphi abangke, niphai 20 arni abangke puthot pini asonthotsi council pen kacheparai kachingki abang doponphitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo kecheng ta rat, kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng, tha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athepi si enlo, recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengponlo, mo kejut ta rong asar recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ingtonponpo. Lasi kopima pini kacheparai. Non ateng puloteng nelitum ahin pen abangke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nanglang ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang dolo. Tame laso ning karong abang nangbat muchotlo. Ning karong abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame action ma theklong hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abangke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi, ning duk meme alam punoi, kening arong meme alam le punoi, labangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo, lasi 17, 20 arni dodet aphi do pulotangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang labangke rat mi rat mei piphapo, haladaksi keme kechok alam abang chepharai melo. Lapen dak abang arsikjit isi akenangsot alam abangke kachingki abangke council pen chingkipo, state pen chingkipo, lapen detsi rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo, lapen ning cheparong nangpo pu ta halaso arni rat amei pi alongsi dengponpo. Tame halaso pen anpar abangke pu non jasemet Karbi Anglong atok ano aphan pachini kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut bak amondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam jongsi man mane jongsi tangka sika isi kehang do pulo ta immediate complaint apinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan ilak, suspension ta kali, direct dismiss si klem ponji. Labangke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulotangte halaso abang anuttin ta nanglitum ning chibik noi, birta pik noi, social media along tame upload noi, complain pinoi, labangke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame badu noi, circle office along keklem asai kibane arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss. dismiss asai abang dengpon nangpo lapen komane parok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle list kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem kachonghu do pu labang ta arnisi vet abangsi labang ke dismiss ponpo lapen dismiss ponpe pulo ta ke nelitum asi rat pen kachesong abang padobon lasi halaso alam rai abang ke pini kedengpon abang lasi rat aphansi kadokave abang ke rat aphan pachinilo, ning chaparong nai, chaparong pre ha ke mo apor si thanpo lasi kachingki dutdelang, kachingki 17 and 20 si puthot kachingki dutpon lapen det si puthot angdengpi dengpon tame isi abang ning arong meme abang ke laso kachesong pen pini itum akorte thinanglo, ning duklo, Karbi hijan angbong me kachethor, hem me kachekai kachepi, hala abang na ning duklo, kevangji lang apor abang lapuson abang badunoi, lason abang avedet nang hala abang itum ning duklo. Tame isi pen abang laso kachesong pen abang ke Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachingri ning isipet kedo halaso abang ke kachingri angthek abang ke Karbi Assam angkangpi abang nangchini pamelo, North East angkangpi nangchini pamelo, Karbi komat ma, Karbi koson ma, aphrang a-Karbi ma, non a-Karbi ma, non a-Karbi koson kachingrum kachingri thek ma thekthe ma halaso abang nangpangthek pamelo. Lasonthotsi state government ma mentu near nita ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, Karbi akhei aphan nangkanghonhe, Karbi aphai nangkephlak, nangkeber halaso abang ke Assam asor abang ta pini ke netum chokchedetlo. Karbi akhei aphan ke lake, Karbi Anglong akisung ke lake Assam akisung, Karbi amekri, Karbi avi, Karbi akisung ke lake netum akisung pu halaso abang ta nang pini laso nangkachesong nangkarjap abang ke pini halaso angdeng ta chetheklongpo lasi kachesong karjap ale ke lahelo. Lapen kevangji lang kopima halasonthotsi pini non kedo-an arat ta aphongtin kachesong ta chesongpo, party paluchok, party chesongpo, song paluchok, chesongpo, nane palo hala abang kali, laso kachesong ke lake Karbi atum methang adim charjap rep nangpo. Anuttin ta kevangji lang apor ta halasi dambomnon, hala helo John Mar.